ഹലോ മക്കളെ, വീട്ടിക്ക് പോയ ഹാർട്ട് ആൻഡ് ഫ്രാക്ക്. ഇപ്പൊ ചൂടുക്ക് വീட்டுக்கு ചൂടില്ലാம வீட்டுக்கு போடலாம். கலர்ஸ் காட்டுறேன். ஃபர்ஸ்ட் கோல்டன், நெக்ஸ்ட் வந்து green color, black with white, வந்து black with white, white with navy, white with navy, dark green with the white, mustard yellow with the white, dark navy with white, dark navy with white, red with white. Thank you. Thank you.